Эҕэрдэ Сахам сирэ. Эһиги саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятын телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларгыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бээтинсэ, хас бээтинсэ ахсын барытын дьиэ кэргэнинэн Өркөн өй биэриини көрө олоргупулу диэн олох сүрэхпинэн таайабын. Уонна махтанабын эйиэхэ. Сөбдьөттөн бүгүн биһиэхэ кытталлар ааспыт сырыыга бронза мэтээли олус үчүгэйдик ааспыттара, биир даҕаны көмөлөрүн туһамматахтара. Ол курдук кинилэр Нам улууһун Модутут нэһилиэгиттэн сылдьаллар. Михаил Егорович Новиков, Нам улууһун Модут нэһилиэгин агрооскуолатын дириэктэрэ уонна Иван Васильевич Едрехинскай, географическай наука кандидата, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет экология кафедратын доцена. Эмиэ дьэ бу Модут орто оскуолатын бүтэрбит ыччат буолар. Онон дьэ Михаил Егорович уонна Иван Васильевич өссө төгүл үтүө киһи буолуох. Үтүө киһи. Ааспыт сырыы кэннэ хайдах настроение хайдаҕый? Үчүгэй дьоҥҥут көрдүлэр, көрбүттэр. Бүгүн хайдаҕай ааспыт сырыытаар долгуйаҕыт дуо эбэтэр бүгүн арый даҕаны иһиниттэн? Ааспыкка олох долгуйбатахпыта. Ааспыкка олох долгуйбатаххыт Билигин хайдары бастыгынан киирэн. Хайда долгутуулаах оҕуста. Онно эбии өссө долгутуохпун баҕарабын. Ол курдук отто эһиги ааспыкка наһаа үчүгэйдик кыттыбыккыт сөп да уонуттан Уопсайынан бу наука кандидата кэлэн олорор. Инньэ гынан бу арааһата дьэ барса сыһаллара буолуо диэммит биһиги элбэх кыттааччыны ыҥырбатыбыт. Онон эһиэхэ эрэлбит улахан. Өскөтө эһиги билигин сыыстаххына, биһи манна оло этэргэ дылы сааскы ду кыһыҥҥы ду айылҕаны көрдөрөн баран олоробут. Эптэ. Оннук курдук. Ол иһин олох үчүгэйдик кытаатын диэн этэбин. Эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Чэ, кытаатын хаам үчүгэй диэн эһиэхэ оттон көмөҕүт барыта баар, билигин өссө тыытылла илик. Онуттан наһаа уустук ыйытыылар буолбатахтар. Мин биир дьон сиэринэн диэбит курдук кыайбыттар да бааллар. Санатабыт биһиэхэ Тумарык сериал кыттыылаахтара, артыыстара биһиэхэ кыайан тураллар. Онон кинилэр финалга бааллар. Уонна баҕар өскөтө эһиги бүгүн кыайан кэбистэххинэ эмиэ финалга киириэххитин сөп. Сөп Сөп. Чэ, уонна биһиги биэриибит чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Исрапиттан махтанабыт уонна кинигэ билии төрдө буоларын умнумаҥ. Олох оҕолоргутун кыраларыттан кинигэҕэ сыһыарыҥ. Сөп, онон мин санаабар бу оскуола дириэктэрэ уонна оттон наука кандидата ону сөбүлэһэр буолуохтаахтар. Кинигэ олох билии төрдө диэҥҥэ. Чэ, бардыбыт, бэлэмҥит? Чэ, Чэ, бардыбыт. Онон, баһаалыста, үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыга. Чэ, чэрэ, оттон Аатырбыт Менделеев аата Иван, Дмитрий, Василий, Михаил. Эһиэхэ иннигитэ тасыаҕа. Бу хайдах аһа аатырбыт химик Менделеев аата Иван, Дмитрий, Василий, Михаил. Дмитрий Иванович Менделеев. Сөпче эһиэхэ чэпчэки ыйытыы булан биэрдэ дии. Аха манна атын киһи олорбут эбит буолар баар ыарырҕатыы эбитэ буолуо. Онон буоллаҕына дьэ сөп дьэ Дмитрий диэни ыллыбыт. Сөп компьютербит баһаалыста көрдөр эрэ сөп ту сыыһа дуу. Менделеев аата кимий? Дьэ, үчүгэй, үчүгэй, үчүгэйди хаҕалаатыгыт. Онон дьэ салгыы өссө ситиһиилэри баҕарабыт. Оттон уопсайынан химия хайдах этигитий? Ол химия үчүгэй. Химия үчүгэй. Учуталлаах этибит, модут оскуолатыгар билин хомойуох иһин суох. Биһи кэккэбитигэр уже үһүс сыл буолла. Дарья Ивановна Ядрихинская. Билигин Нам улуһун үөрэнээччилэрэ, билигин кини үөрэппит учуталлара, оҕолоро наһаа үчүгэйдик кининээн ылларахталлар. Элбэх киһини үөрэхтээбит киһи. Эн буллаҕына географическая наука де кандидата вот география мен олус үчүгэй буллаҕын да Географияны ол сөбүлүүр этэ Москвада. Сөп, оттон Михаил Егорович ити мин көрөбүн экиҥитиэ биир быһыылаах значок кэтээн ураҕатта ити арааты кэрди билиһиннэриҥ эрэ Былырыын Модуппут нэһилиэгэ 390 сыллаах юбилейин. Туолбута. Ол чэрчитинэн бу нэһилиэк олоҕор көхтөөхтүк кыттыы, үбүлүөйгэ көмө буолбут, нэһилиэгэ аатата сылдьар дьоҥҥо эһэргэҕэ туттартаабыттара. Онтон ол биирдэстэрэ биһиги киэн кэтэммит олоробут бүгүҥҥү. Сөп, сөп, наһаа үчүгэй. Сөп, сөп. Чэ, халгыы барабыт иккис ыйытыкпытыгар. Аны дьэ литература дьэ хайдах эбиппит? Дьэ бу өскөтө естественнэй наукаҕа үчүгэй буоллахпытына, дьэ литературабытын кыратык хасыһыахха. Оттон нуучча улуу суруйааччыта Александр Сергеевич Пушкин киниэхэ сыһыаннаах ыйытыы. Онон болҕомтобут экраҥҥа. Көрүөҥ эрэ дьэ эһин нигитиэр дьэ бу улуу поэт Александр Сергеевич Пушкин хос эһэтэ Абрам атыннык хороҕор Ибрагим дииллэр, Ганнибал иккиэн бу көргү курдук иккиэн тураллар. Сөп майгынныыр дуһуохту Иван көрөрө бу. Бу мин кэннибэр бу. Чуть похоже на. Хи майгынныы курдуктар да. Сөп дьэ ити кини ийэтинэн аймаҕа буолар. Онон дьэ ыйытыкпыт маннык. Александр Сергеевич Пушкин хос эһэтэ Абрам Ганнибал хайа дойдуттан төрүттээҕий? Биһи бары билэбит кини оттон Африкаттан төрүттээх диэн дии. Ол гынан баран манна дьэ чуолкай дойдутан ааты биһиэхэ. Нигерия, Эфиопия, Сомали, Мадагаскар. Так. Хас күн көрдөххө королевский хааннаах была. А? Мадагаскар точно был. Восточная Африка буолуохтаах. Ол кэмҥэ арыычча хайдыылаах Пушкин кини эһэтэ дуу бииргэ төрөөбүттэрин наһаа элбэх буоланнар эһэтин дуу хос эһэтин дуу дьоҥҥо иитэ биэрэллэр. Сомали Ибрагим Ата биһиги көрөөччүлэрбит бу кэми билэр булуохтааххыт. Эһиги оттон араб Петра Первого диэн айымньыны аахпыт булуоххутун сөп, көрбүт да буолуоххутун сөп киинэтин. Онуттан дьэ бу кини хос эһэтин туһунан ол киинэҕэ кэпсэнэр. Диэ? Мадагаскар точно буолбатах, Сомали буолбатах буолуо. Либо Нигерия, либо Эфиопия. Скорее всего, Эфиоп буолуо. Санатабын эһиэхэ көмөлөөххүт, ону эмиэ туһаныаххытын сөп. Уулааххыт, ууһуоххун эмиэ сөп. Либо Нигерия, либо Эфиопия. Михаил Егорович? Нигерия диэн ол саҕана ааттамматаа буолла Нигерия диэн кэлиилэр ааттаабыттара Нигерияны. Негрдар дойдулара диэн. Сомали была полуостров. Ол полуостровка кыайан бу бу хос эһэтэ дии. Бу олорор. Сомалиистар инник сайдыылаах буолбатах. Ганнибал болорор. Эфиопияҕа олордо сылдьыбыттара буолуо. Туора салайааччыннан иһин да. Мадагаскар остров. Михаил Гурьевич, эн бэйэн оттон идэҕинэн эмиэ учуутал булун да? Алын класс үөҕүн усталым. Сөп. Дьэрэ. Ол тугун көр. Тур Эфиопия диэн туора шутка им бар буотаҕа да Пушкин туһунан. Чэрэ. Хайыгыты эчи оны хоруйдуугут туу, эбэтэр көмө ылаҕыт туу, чэрэ. Право на ошибку Тирэх көмөнү да? Тирэх көмө диэн бар. Оттон ыйытыылар олус элбэхтэр, өссө ыарахан ыйытыылар кэлэн иһиэхтэрэ дии баҕар. Анекдот диэбиккэ диэри Туора Эфиоп диэн туора шутка бар. Туора диэн бар кимиде ханаан кэллим. Эдэр дьон кыбыанны сылдьааран игин шуткаларын токуйдааҥҥа туора бар этэ. Британский орденнаах олорор баҕалаах этэ. Британия колонията. Балартан ол кэмҥэ хаамай сайдыылаах Эфиопия эрэ буолан сөп. Муораҕа тахсыылаах иһин. Кэлиилээх барыылаах. Сырыылаах. Дьэ бүгүн Пушкин Пушкиммыт биһигини дьэ толкуйга улахан түһэрдэн эрэр. Кини остуоруйаларын бары ааҕан улааттахпыт. Мин өссө биир остуоруйатын барытын ойусус билэбин. Ааҕан иһиттэриэхпин сөп. Эфиопия буолар. Да? Хандара Олох Чэ, этин. Восточная Африкаттан иитиллэ биэрбит дуу, баларыттан хайалара эрэ аһар элбэх оҕолоох буоланнар рабствоҕа биэрэллэр. Чэрэ, онон? Те право на ошибку Либо Нигерия, либо Эфиопия. Эфиопия туох хэбэппет буолу. Хотя Нигерияны тус кэнники атаҕа Сомали эмиэ муораҕа тахсыылаах. Хос эһэтэ. Чэйиҥ Пираттар. Эфиопия. Эфиопия диэн хөптиэн Чэрэ сүргэ оҥостук. Иван. Тирэх көмөнү ылыахха. Тирэх көмө алаҕыт. Көмөнү пока. Потому что сыһыахпытын сөп. Оттон Михаил Егорович Эфиопия диир. Ити Иван Васильевич миэхэ анекдот иин туһунан Эфиопия диэбиккэ миэхэ олох хайда эрэ туох эрэ баар этэ диэн мин дьээбэ курдук баар курдук эрэ диэн баар. Чэ. Эфиопия диэххэ чоҕуна. Сыстахпытын сыһар буолбут. Да? Подсказканы инники уурукка. Сыстахпытына сыстахпытынан. Сыстахпытына сыһабыт. Тирэх көмөнү ылыахха Михаил. Ача хайыр булугутуй? Тирэх көмөнү ылыахха Михаилович. Чэ реклама баран эрэ түргэн хос этахсың. Эфиопия диэ. Эфиопия диэх. Чэ Михаил Егорович аҕа хастаах ийэлэ. Эфиопия диэҥэ чэ тохтотубут. Эфиопия диэх. Сеп чэ. Ыллыбыт. Ылан баран дьеттон көрүөх чэрэ Пушкин хос эһэтэ Абрам Ганнибал хайа дойдуттан төрүттээҕий? Эфиопия диэтилэр. Онон буоллаҕына оттон чэ көрүөх хайын сөп сыыһа ду? Сыыһа. Дьэ, молодецтар. Дьэ. Үчүгэй байтык Иван үчүгэй байтык барытын кэпсээн-кэпсээн бараҥын буккуллан көмөх тире көмөх ылаһыстын дии. Сөп. Сөптөн билигин күндү көрөөччүлэрбит эмиэ кыракый тохтобулга барыахайыҥ рекламаҕа, ол эбэтэр угуйукка. Ол кэннэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит Өркөн өй оонньуутун салгыы ыытабыт. Биһиэхэ Михаил Егорович уонна Иван Васильевич кытта олороллор. Онуттан билиҥҥи туругунан кинилэр үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыгар кэллилэр. Хэп тоҕо курдук дьэ Пушкиммытын быһаардыбыт. Онуттан кини чахчы төрдө ыраах Эфиопияттан төрүттээх. Онуттан билин даҕаны оттон Пушкин баар буолан нуучча литературата сайдан турар диэн этэбит. Онуттан наше все Пушкин этэбитчэ ноҕор. Чэ, үһүс ыйытыкпыт маннык. История сыһыннаах компас ханнык дойдуга айыллыбытай? Англия, Индия, Кытай, Италия. Иван Васильевич Аратов компаһынан туттаргы тахан булуо. Мореплавание. Географ. Да. Мин үөрэхпин экологпын. Отон экологкын. Отон биир били холобур бастакы университекка үөрэнэргитигэр игин Хантан төрүттээҕин үөреп. Аа, да. Чэпчэрэ Онон дьэ толкуйдаан. Кытай, Өссө үчүгэй. Кытай буолуо. Эбитэ дуу? Компаһы дьэ ханнык дойдуга айбыттарый? Так. Англия, Индия, Кытай, Италия. Тылыттан көрдөххө наһай Индусскай баҕайы да? Компас. Кытайдар нет. Да. Хотя кытайдар эмиэ буолуон сөп. Италия буолар. Англичаниннар туттуохтарын сөп, потому что они мореплаватели. Туох сулустарынан көрөннөр компаһынан хотя они сулустарынан туттартахтар. Англия сайдыытынан Кытай курдук буолуо. Кытай олох древний. Геомагнитный тугу туттаннар самый наука баһайдыылаах кинилэргэ эптээх англичаниннар комп Атын чэһэп аа. Эн атыттан тааран. Ох, ту ким кимиэхэ туһалаах буолуон сөп этэй? Индустар олороллор дойдуларыттан ханна да барбакка да. Итальянецтар эмиэ сири дойдуну улаханнык баһылаабатахтара, кытайдар эмиэ. Англичаниннар дьэ. Морская держава. Киинэлэр өйдүүгүн да ханнык волшебный компас иҥин. Икки көмөлөөхпүт. Туох мореплавание туһунан буолар аны куруук ити европейскай оҕус киинэлэр буолар так. Ол гынан баран Кытайдар эмиэ буолан сөп. Кытайдар наһаа өйдөөн олорор. Хомааҕыны иһин айаннарда. Да, да, да. Оны иһин бир наадыйаллара буолуо. Дьэ иһин бырастыы гына, но мин точно билбэппин, но Англия диибин. Италия буллан Древний Рим. Онно наадыйбаттар. Да. Индия Индия. Тирэх көмөнү ылыахха. Компаска, аан бастыы компаһы өйдүүр киһи букваларын хайдах уруулуохтаах эбит. Где север, где юг? Английский где-то Ханнар көрөн ааспыт. Норд, юг, south. Бастакы компас. Тустуктан кэлин баара англичанин усовершенстволаан биэрбиттэр, хаҥардан биэрбиттэр буолуо. Тирэх көмөнү ылыахха манна точно кыйнатар кыаммат. Тирэх көмөнү Тирэх көмөнү ылабыт. Тирэх көмөнү ылаҕыт. Сөп дьэрэ тирэх көмөнү биһиги биэрэбит. Күндү күрэшэ бит толох туоһу буола олороҕут, барытын көрө олороҕут. Онон дьэ биһиги кыттааччыларбыт тирэх көмөнү көрдөөн эрэллэр. Чэ биэрэбит. Онуоха эһиги ханаағыт ханныкка ыһытарый? Англичаниннар булу путешественниктар. Англича, Англия. Морская держава. Мин тәһим бир Кытай диибин. Эн хим бир Кытай диигин. Иван буоллаҕына Англия диир. Онон Михаил буоллаҕына Кытай. Хайаҕатыгар хим бир тохтуубутуй? Та без разницы. То хим би бири тиякпытын надо. Васильевич Кенариче токкуяри тоғыз. Англия түнен. Англия диэн көрөбүт. Да. Сөбүлэҕин Васильевич? Да. Чэ Англия диэни ыллыбыт. Англия, онон биһи ыйытыкпыт компас ханнык дойдуга айыллыбыта диэн ыйытыылаахпыт, онуоха Англия диэтилэр. Көрүөххэйин билин сыыһар түгэннэргэ кинилэр тирэх көмөнү туһаннылар, онон салгыы оонньуур кыахтаахтар. Оттон өскө сөпкө түбэһэн хааллаҕына, харыан үчүгэй көмөлөрүн билэр ыйытыктарга туһаммыт курдук булан хаалаллар. Чэ, көрүөххэйин, компас ханнык дойдуга айыллыбытай? Кытай. Кытай диэн токкуйдаабытым диэн древний туох буолла кини. Онтон кинилэрин көрдөххө документальный ханнык кини көрдөххө Англия уже бэлэм оҕус норуоттан улан хараабылыгар тиийэн норуоттан үтүктэн диэбит курдук. Тупсаран, тупсаран, кайаан сайыннаран бие Кытайын буллаана. Вот онон бу Сун династия кэмигэр тыһыынча төрдүн төрт сыллаахха. Хэтэ Цзен Гунлян компас туһунан суруйбута хайуя баар эбит. Хепте. Онон Кытай, онотон этегел били улуу солка, Великий шелковый путь ингертен бир, онно ми раахататтан раахата компастан буттара булуду. Ото киндер берек кытытынан жалар. Ин бидие. Хеп, онотон же чахчы дааны кумааганы, оны се тоси бите буорагы, холобу кытайдар айбы пулаттарына кэджек, компаһы дааны ми айбы пулаттан үсөр. Хеп, же үчүгэй ол гына хеги көмөл быккыт, били таңара сэрәгы сөбүлүү диэн этеллер, нан бэйэҕэтигэр итинник харыстаммыккыт, страховкаламмыккыт эмиэ үчүгэй. Чэ биир көмөҕүт хаалла, биэһин биэһин диэн. Уна халгыы баран иһэбит. Чэ кытаатабыт, олох сыалбы сорукпут диэн кыһыл көмүс мэтээлгэ амбиция олох оннук улахан булуохтаах, бэйэбититтэн үөһэ. Уонна дьэ кыайар туһугар. Анаабытын түһэрбэппит, халгыы баран иһэбит. Чэрэ киһиэхэ хас пара хромосомалааҕый? Тара тоҕо Иван Хараза тута үөрэ түстэ. 21, 23, 25, 30. Хас пара? 23 пары хромосом. Михаил Егорович? Пет суох. Дьээн эттэххэ. Офсайд төрдүн алта, а пар 23. Төрдө хэттис хромосомалаах это уже генетическая ыарыылаах дьоннор. Ол ата биэһин биэһин көмөбүтүн туһамаппыт. Михаил Егорович, хайыбыты аттан? Этэрбит суох курдук буолубаата. Туох курдук буола, шөбат эппит. Этэн кэбистэ диye. Этэн кэбистэ ол иһинтэн. Уопсайа киһиэхэ түөрдүн алта диэтэ, өскө холобур түөрдүн хэтте булан халлаан олата ыалдьар дьон. Эп генически ыалдьар дьон диэн. Тэп Онон дьэ ылар булахпыт дьэ. Сөп. Киһиэхэ хас пара хромосомалааҕа диэҥэ 23 диэтилэр. Көрүөххэ сөп сыыһа ду. Нэрэ. 23 сен олох просто хаамай үчүгэй толору эппиэт буолла. Кыдик чахчы билэр. Отон маны киһи билбэт да булун эмиэ Олобур хэтте киһи буккуллуон дөһөпчө. Бу 25 та атты аттыгар турар баҕар 25 та булун диye хайап билбэт киһи. Ону бу билэр киһи олох точно этте. Чэ уонна билигин бүтэһик ыйытыкпыт бэһис ыйытыга манна сөпкө хоруйдаатаххытына үрүҥ көмүс мэтээли ылаҕыт. Үчүгэй? Үчүгэй. Дьэ кытаатыҥ. Саха литературатын төһө билэргитин билиин тургутан көрүөхпүт. Сахаттан бастакы дьахтар суруйааччы кимий? Анастасия Сыромятникова, Варвара Потапова, Анна Неустроева, Валентина Гаврильева. Анна Денисовна Неустроева, да? Николай, Николай Денисович Неустроев балта. Да? Он курдук этилген. Билбэтим. Отчествота Денисовна Мен диэн. иһиттин ыйытолоробун. Отчествота Денисовна диэн да. А? Денисовна диэн да. Булун сөп. Неустроева. Анна Денисовна Неустроева. На, өйбөр бар Анна Денисовна Неустроева диэн. Да. Ол бастакы хуруйааччы диэн. Светлана Алексеевна. Ата бу бары хуруйааччылар олороллор. Бу кимин да айыллыбатах бары. Ох, Бастакынан дьахтар суруйааччы диэн курдук өйгөр бар дуу или как? Анна Денисовна Неустроева диэн тоҕо Светлана Алексеевна мээнэ эппэтэ буолуо. Сыспа буоллахпына. Светлана Алексеевна. Николай Денисович Неустроев. Туох дииллэр эбит буолла? Саха народный суруйааччыта Николай Денисович Неустроев. Валентина. Суруйааччы диэн народный суруйааччы да? Көннөрү суруйааччы. Ну, Анна Неустроева эрэ буолуон сөп. Уойа туох була суруйааччы. Дьэ, хайыгытый? Анастасия Сыромятникова, Варвара Потапова, Анна Неустроева, Валентина Гаврильева. Билин биһэн биһэн олохпутуна Неустроева хаалы мына кими да билбэппин мантан Неустроева эрэ Чэрэ хайыбытый? Анна Денисовна Неустроева диэбит да. Туктаан кэллибит, ыгым кэллибит аба бүтэһик вопрос. 50 на 50 ылыха уонна эппиттэн биһиэхэ. Оннук эрэ буолла. Мин холобура бэппит. А так Иван Васильевич Токкуйунан Неустроев балта диир буоллаҕына убайыттан үөрэнэн Тохто. Уруйааччы буолуон сөп диэн да. Биһи кабинеппытыр маны народный уруйааччылар бэртириттэрэ ыйынан турбуттара баҕай. Оскуола аайы ол биир Оскуола. Онно Анна Денисовна Неустроева турар это баҕа. Чэ. Туох түмүккэ кэллигите Иван? Чэрэ? Бион да бион диибин. Он кинер ох атын фамилиялар өйдөп. Анна Денисовна Неустроева. Анна Денисовна Неустроева дине. Ыллыбыт. Сыстахпытын сыһыакка да. Дьон тоннук. Биһэн-биһэн ылабыт ту. Чэрэ? Ылыахпын баҕарбаппын биһэн биһэна. Мен токуйдаа Ыраахтан кэлбит дьон оонньуу. Кабинекка сөбүлэ токуйдаар. Чэрэ доҕоттор, биһи билигин эмиэ угуйукка барабыт. Онон түргө хоҥостук этэ Светлана Алексеевна токуйдаа. Сүрдүк. Ох, биир эрэ дьахтар баар этэ, ол Анна Денисовна Неустроева. Ыллыбыт. Эппиэттиэххэ В. В диэни ыллыбыт. Бүтэһик көмөлөрүн туһамматылар күндү көрөөччүлэрбит. Анна Денисовна Неустроева диэн Иван Васильевич оҕо сылдьан үөрэнэ сылдьыбыт оскуолатын кылааһын санаата онно кини эрэ туга баар этэ диир сөп мэтириэтэ диир сыыспат буоллахпына онуттан баҕар. Атын мэтириэти кэм булбатахтара буолу, ыйаабатахтара буолу. Светлана Алексеевна оннубатаҕа буолу. Эп, онуттан эпиэкитин ыллыбыт. Оттон биһиги эппиэти күндү көрөөччүлэр кылгас реклама тохтобул кэннэ хайаан да билиэхпит. Сөп ту сыыһа ду. Анна Денисовна Неустроева. Кини саха дьахталлартан бастакы суруйааччы диэн сөп ту сыыһа ду. Ону билиэхпит тохтобул кэннэ. Күндү көрөөччүлэрбит өркөн өй оонньуубутун салгыы ыытабыт. Оттон тохтобулга барыахпыт эрэ иннинэ биһиэхэ кыттааччыларбыт сахаттан бастакы дьахтар суруйааччы диэҥҥэ Анна Неустроева диэн хоруйдаан кэбиспиттэрэ. Онуттан бүтэһик көмөлөрүн туһамматылар. Онуттан кинилэр доҕоттор билигин үрүҥ көмүс мэтээл бүтэһик ыйытыыга олороллор. Хэп кинилэр били туохтаатылар, арыйда уотунан оонньоотулар. Этэргэ дылы нуучалыы эттэххэ рискуйдаатылар даҕаны хэптэ. Дьиҥэр көмө бүтэһик көмөлөрүн ылбыттара эбитэ буоллар, кинилэр үрүҥ көмүс мэтээл ылаллара ата кыаҕа улаатар этэ. Ону хомуйах иһин туһамматылар. Иван Васильевич кини саха литературатын кылааһыгар Анна Неустроева эрэ хаасыкта баар этэ. Оҕото дьахтар кинигэ баар аттар буолтар. Ото бу Варвара Потапова диэн хататтаах курдук ааттаах поэтессаны. Анастасия Сыремянникова хататтаах курдук улахан романы хуруйары кыыс хотун да. Валентина Гаврильева диэн сэһэннэрэ Анна Неустроева диэн биһиэхэ оҕо суруйааччыта. Эттэ. Чэрэ, сахаттан бастакы дьахтар суруйааччы кими сөптөөх эти хоруй баһаастар компьютер көрдөр. Анна Денисовна Неустроева. Анна Денисовна Неустроева. Все, бәҕэрдэ дьэ. Молодецтар. Ыксаатый? Ыксаан. Ыксааты. Вот Николай Денисович Неустроевтын олоролор, да? Бу бу кэргэнинэн олорор. Бу хэпке даҕан Иван Анна Денисовна Неустроева бу бастакы классик суруйааччыбыт Николай Денисович бииргэ төрөөбүт балта буолар. Онон бу кэргэнин кытта олороллор. Быйыл кини эмиэ үбүлүөйдээх ыла. Онон хата бүгүн биһиэхэ өркөн өйгө ыйытык киирбитэ олуһун үчүгэй тоҕоостоох буолла. Чэ уолтар, эҕэрдэ үрүҥ көмүс мэтээли ыллыгыт. Да. Уонна биир көмөҕө татта баар. Кытаатын, кытаатын. Да гынан уотун оонньотуу. Куттанныгыт уотту. Мин олох уверенный олорбутум тоҕо. Э? Бээлэрэ хыспыттар ду хайдах тужайт. Да? Баар биһигини хыспыттар дуу да. Дьэ ол кэннэ биэрии кэннэ дьэ манна дьэ быһаарсыга буолабыт да уонна. Дьи? Чэ, хөп, чэ үчүгэй. Билигин кыһыл көмүс мэтээлгэ киирдибит уолаттар. Кытаатыҥ, күдүгүрэчэбит өркөн өй оонньууну көрөҕүт, кыһыл көмүс мэтээлгэ тиийдибит. Дьэ, саха литературатын билэргититтэн, сөбүлүүргүтүттэн наһаа үөрдүм. Иннэ диэн тураммыт дьэ эмиэ аан дойдубутугар дьэ анааран дьэ аан дойдуга дьэ көтүөххэ буллаа дии. Аляска былааҕар. Алясканы биллигит дии Аляска. Аляска былааҕар туох ойууламмытый? Дьэрэ варианнаргыт бааллар. Гризли, эһэ да улахан гризли. Лосось, Белоголовый орлан, Большая медведица. Гризли дойдута. Лосось эмиэ бар. Белоголовый орлан бутах. Большая медведица. Большая медведица. Ханнык кэми киинэлэ дибин да. Мин ити өтөрдөөҕүтэ ханна эрэ ханна эрэ Аляска туһунан телевизорга Верните нам Алясочку диэн туох эрэ эпизод көстөн бу телевизорга. Лосось нерестир дойдута Аляска. Лосось. Большая медведица я. Аляска наһаа ох. Онно була туох телевизорга били Любе улаханнык олохсуйбат дойду. Таһаарбыт клибин кэпсээбиттэрин көрөн ааспытым. Любе Расторгуев группа. Онно булан тоҕо хазырыллаахха Риадяна скрипт таарбыт эбит. Аляска туһунан, Америка туһунан. Онно верните нашу Алясочку диэн ыллыыр. Ол онно туу көрөн аардыбыппыный тохтора. Чугас баҕайы баар курдук даҕаны. Белоголовый орлан. Кини маҕан былаахтаах Нет. быһыылаах. Аляска северная. Но Гризли. Гризли или лосось диэби курдук да. Гризли. Тугу көрөн аспыт? Дын токуйдуһатыгын кадара. Маҕан былаах фонугар Онно булан нуучча эһэтэ баар этэ. Кремльга нуучча эһэтэ сүүрэн аһар көстөрүн өйдүүбүн. Буруй медведь бэйэбит эһэбит. Урукку Россия иһэрэ буолуо дии гризлини хайаабатахтара буолуо. Эһэ. Аха мин мин өндүк чен токуйдум. Холобура Россияны кытта Россияны кытта эбэстээбэттэрэ буолуо. Россия Россиятын эһэни хайы буолуо да. Русский медведь. Лосось буолуон сөп. Потому что кормилица Аляски. Мин эмиэ лосось диэн охтум. Ону буллаана белоголубый орлан эмиэ ол баар этэ только Америка символа. Дол Америка. Иһин аҕалан баран балыгы тутар этэ дуу, хайдах эрэ дуу курдук баар этэ. Лосось Алясканы атан ордо ди. Да? Ата бу манна пекки кеһе бар. Большая медведица, оны гризли. Ынырык элбэх рыбный порт бар Аляскаҕа. Тоҕо иккиһин ыйыахтарай? Тойтуктаны там гризли тунс былааһала сылдьар Оны буоллаҕа. гризли ми лосось диэбит да. Оны маннык гербэтигэр хадара маннык балык көстөр курдук. Маннык Хадара маннык умса турар курдук. Уонна маннык аллара өттө туохтаары от күөх туорайын бар. Эт хайдаар этэ. Лосось диэххэ. Де? Эссе бир көмөлөөхкүт, Ох. битэһик көмөҕүт. Хайдаар али чугас соҕус. Аха, лосось лосось. дианы. Той тақына Аляскаға тиеннер кормилец диэн ити аха балыктыыллар. Туохтуйдулара. Оны киняга көрдөххө барда маннык балык иин баа жарыстан туран буолар. Эти туу көрбүкүтүн кэпсээтиди миэхэ. Мин любе группа А, сөп, оны политическая передача. Онно онно туу көрдө сөп сөп. Любе расторгуеп Онно Аляска гербетин көрдөбүттэр. Онно Аляска туһунан баар толырыаға. Өйдүүбүнэн. Верните нам Алясочку диэн. Ото бу манна болҕойун сүдүк ааҕын эрэ Аляска былааҕар туох ойууламмытый? Туох ойууламмытый? Гербетигэр диэн буолбата. Ону былааҕына былааҕар тун аха. Тыын бир былааҕар. Маҕан фоҥҥа туора Маҕан фон ити аха диибин. Уна балык уруйун баар өйдүүбүн. Наһаа били бээлэрин гербелерин кыһыл балык. Белоголовый орлан Америка кэлин кэллэ диэн бэлиэтээбэтилэр эмиэ даҕаны да. Белоголовый орлан диэбэтэх. Биһи американецтар биттен баран төскө охсумматахтара буолуо. Чэрэ? Төскө охсумматахтара нетон Америка иһирэ буолан аллаҕа. Те биһин биһин ылыхха или лосось диэбит. Икки икки хаатын киллэрбиттэр манна. Белоголовый орлан Америка бэйэтин сүрүннүүр туга буллабыт да. Это любой штат кайын. Ага, гынан сөп. Онтон северный Чэрэ? лосось оннор Айыр бар да булуутуй лосось. уолаттар. Эпитен кибиһаҕыт битэр бүтэһик көмөҕүтүн туһанаҕыт. Биһин биһин ылыхха. Ылыбыт да. Лосось буолуо араата. Туох туох бу хэрак хаастаах оскутук Да. барар үктэнэр бу дүйүн улин. Это ми белоголовый орлан. Али туох вопрос кихин токудан эпитте вопрос. Хотя ми биһи американецтар биттен баран. Хотя там какой орлан Аляска? Лосось. Ото хе Лосось. компьютер тугу ыларын хе билбэт буоллахат. Бит мен туох. Аныскы вопрос келләни манна хеп кепите тахпитна бион бион бутун сырдап паккарылык бит. Тура кинилер Чэрэ хайыты уолаттар чона. Чэрэ? Бүтэһик тэх Джон лосоһунан балыгынан тыындаан хааллаҕа дьонно диэбит курдук. Баста основной халга. Блондинка актриса барды де. Уизерспун. Э ким диэн? Блондинка ким диэн? Хоту Аляска командировка ыыталар хэ оны аэропортка түһэр былаах көрдөрөллөр. Маҕан былаах. Маҕан былаах дии. Оны туох айыл Да балык лосос Дьэ бар дии, болҕомтолоох буолуох наада. массынаҕа Ханнык баҕар киинини көрөргө бардым болҕойон көрүөххэ. Мин ол балыгы массынаҕа өйдүүбүн хэ. Грузовой массынаҕар. Оны грузовой массынаҕа ол лосой. Те 50 на 50 ылыахха. Холобура биһиги хоту Чэрэ? Эҥээрдэр битигэр эмиэ бэйэбит сахабыт иһэр эмиэ балык баар дии. Аха, доҕоттор, хайгыты көмөҕүтүн аҕытты этэҕитту. Лосось диибит да. А, унизительно диэн лосось. Да. Наоборот, тух була. Белоголовый орлан диэххэ. Да? Чэрэ? 50 на 50. 50 на 50. Биэһэн биэһэн диэни ылабыт диэллэр. Чэрэ? Көрүөххэйин биэһэн биэһэн диэн бүтэһик көмөлөрүн туһаннылар. Онон компьютер баһаалыста икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Икки оччо гризли. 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 Дьэ, лосось күт баран хаалла. Баран хаалла. Баран хаалла. Гризли. Ол иһин маған аразы ылдыра. Сүөбэ да көмөҕөт иһин көмөлөстө дии. Оннук эбит хатар уон туһаммыт. Гризли дойдута диэбитим да. Гризли. Гризли дойдута. Гризли дойдута. Хэп Михаил Егорович уонна Иван Васильевич эһиги бүтэһиктээх хоруйгут Аляска былааҕар туох ойууламмытый? Гризли. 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 Биһиги ыллыбыт гризли диэни уонна дьэ билигин баһаалыста компьютербит дьэрэ бу түгэҥҥэ арааһата сонно тута былааҕа көрдөрөн кэбиһэбит дуу. Сэбдьэрэ олох Үрүҥ эһэдэ. Гризлибит Большая медведица диэн созвездиены таҕытта. Сөп билбэтим. Созвездиены. Эппи битти. Большая медведица диэн буолла. Дети 1926 сыллаахха 13 саастаах оҕо Бенни Бенсон диэн оҕо оҥорбут эбит. Онтукайа билигин да туттулла сылдьар 1959 сылтан ыла штат буолбута, онуоха да былааҕа ити көрөбүт курдук. Себеттен билигин күндү көрөөччүлэрбит эмиэ кыракый тохтобулга барыахайыҥ рекламаҕа, ол эбэтэр угуйукка. Ол кэннэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит Нам улууһун Модут нэһилиэгиттэн Михаил Григорьевич Новиков уонна Иван Васильевич Едрехинскай кытыннылар. Онуттан хомойуох иһин, хомойуох иһин кыһыл көмүс мэтээл бастакы ыйытыыттан туораатылар. Билигин олох кэмсинэ олороллор. Этэргэ чахчы даҕаны икки иһэ баар этэ да дииллэр. Аата да этэ сылдьарын тоҕо эрэ биһи бу созвездие диэн эмиэ өйдөөбөтөхпүт да диэн олороллор. Онон оонньуу ата оонньуу Иван Васильевич наха хомойбут курдук эттэ. Чэ, чоттон уолтар бэттаачы чугаһаан, эһигини дьэ мин үөрэн көтөн тураммытта биллэн турар, кыһыл көмүс мэтээли биэрпин наһаа баҕарбыт. Эптэ. Михаил Егоровичка маннык. Сөп. Маннык сөп. Уонуттан кинигэлэри эһиэхэ бэлэхтиибин эптэ. Чэрэ. Үчүгэй баҕайы айар кинигэ кыһыттан айар кинигэ кыһатыттан эһиэхэ бэлэх. Онуттан эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Кытаатыҥ өссө даҕаны кэлээриҥ. Махтал. Үчүгэй. Эһигини онуттан бу бырааһынньыккытынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Аха. Эп этэҥҥэ ситиһиилэри. Чэрэттэн бүттүбүт күндү доҕоттор диэбит кылы. Ол гынан баран биллэн турар. Биһи кыттааччыларбыт кэтэһэн олороллор. Баһаалыста киирин кыргыттар үтүө киэһэ булуохтун. Үтүө киэһэнэн. Наһаа үчүгэй кыргыттар киирэн кэллилэр. Күннэй Дмитриевна Иванова. Мин аттыбар олорор. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх оскуолатын омук тылын учуутала. Наһаа үчүгэй ханнык омук тылай? Английскай. Тыый, наһаа үчүгэй. Сөп салгыы кини аттыгар Эльвира Петровна Гаврильева. Таатта улууһун Ытык Күөллээҕи күн туллуктара оҕо уһуйаанын иитээччитэ. Наһаа үчүгэйдик күн туллуктара диэн аата да үчүгэй. Дьэрэ, Күннэй Дмитриевна уонна Эльвира Петровна дьэ туох диэхпиний? Оттон оонньууга бэлэмҥит дуу? Бэлэммит. Бэлэммит. Аха, сөп. Дьэ, ким маҥнай дьэ кыттар туһунан сайаапка биэрбитэ? Заявканы мин ыыппытым. Аха. Электроннай почтаҕа. Ага. Оттон мин буллаҕына эрдэттэн кыттыахпытын баҕарар этим, только оонньуу курдук эппитим балтыбар. Бу мин балтым буолар. Ээ, сөп сөп. Кыттан көрөбүт да диэбитим, онтон умнан биспиппит. Мин ылан ытан биһэччи. Аха, сахачы сахайан хаалбытым. Онтон чолкайдаан өссө кистээн ыыппытым. Дьэ, наһаа үчүгэй. Ол аата дьэ көрөр эбикки. Биһи эрэллээх көрөөччү кэллэхтэринэ өссө үөрэбит. Сөп, онон дьэ кытааттыҥ, эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Чэ, Оонньуу быраабылатын этэбин да эппэппин да барытын билэҕит дуо? Билэбит. Уопсай 15 ыйытыы бар, биэһэ чэпчэки, өссө биэһэ орто, өссө биэһэ уустук ыйытыы. Хас туох ахсын түһүмэх ахсын мэтээл биэрэбит, боруонса, үрүҥ көмүс уонна кыһыл көмүс. Икки чэпчэтиилээххит икки көмөлөөх. Тирэх көмө уонна биэһин биэһин диэн. Онуттан төһө кыалларынан дьон кэнники ыарахан ыйытыыларга хааллара сатыыллар. Отэһи бэйэҕит билээрин, баҕар ыарырҕаттаххытына даҕаны хаһан баар туһаныаххытын сөп. Эҥин араас булааччы, бронза мэтээлбит сороҕор эмиэ ыарахан буолан хаалааччы. Дьонно бастакы ыйытыктан баран хаалаллар. Эбэтэр төттөрүтүн, ханна эрэ үрүҥ көмүс мэтээлгэ чэпчэки байытыы киирэн хаалын эмиэ сөп. Чэ хэп. Оны биһиги биэриибит чугас доҕорун билэҕит? Бичик. Э, ким этэй билигин? Аха. Айар. Айар. Национальнай кинигэ кэһэтэли. Сөп. Дьэ бартын билэр эбик. Чэ, инники турамбыт оонньуутун саҕалыыбыт, өссө төгүл санатабыт. Күннэй Иванова уонна Эльвира Гаврильева кытталлар. Бронза мэтээл бастакы ыйытыга. Ере. Маар диэн нэһилиэк ханнык улууска баарый? Орто Халыма, Өлөөн, Кэбээйи, Ньурба. Эһиги дьэрэ бу хантан сылдьаҕыт Мэҥэ Хаҥаластан уонна Тааттаттан сылдьаҕыт дьэрэ. Онон билимиэхтин эмиэ сөп. Орто Халыма буолбатах, Өлөөн буолбатах. Ньурба. Ньурба Маара. Ньурбаларга баар. Ньурба. Маар диэн уопсайынан ис хоһооно туох диэни? Маннык сырынньа ол сир диэн курдук этэ да? Да. Андара сииктээх уулаах. Э сииктээх аха. Боо сииктээх уулаах бадарааннаах. Бадарааннаах. Сөп онтон Онтон Ньурбаҕа холобур өрүстээх буолаа дии. Ото бу орто халымаҕа диэттэн ынырык. Оо хайдара Ньурба Маар. Онно баара буолуй, а? Истээччибин Ньурба Маар диэмин. Кэбээйигэ төһөлө элбэх. Ньурба. Ньурба диигитин биир. Ылабын да эппикитин. Ылын аха. Э? Ылын аха. Наһаа Сайы куттан бардым да. Чэрэ Ньурба диэни ыллыбыт сөптөнөн көрүөххайын. Сөп эбиту сыһыта Маар диэн нэһилиэк ханнык улууска баарый? Ньурба диэтилэр көрүөххэйиҥ. Сөп наһаа үөрдэ Эльвира Петровна. Хэпчэттэн чахчы Ньурбаҕа бар. Бу хотуртааҕытара мин арба Ньурба улууһун маарыгар дьэ хонон өрөөн ааспын. Онон түгэнэ туһанаммын эҕэрдэбин ыытабын уонна махталбын ыытабын. Наһаа үчүгэйдик кынньанан өрөөн кэлбитим. Сөп дьэрэ салгыы икки сыйдыкка киирэбит. Бу саха биллэр дьонуттан хайалара атын бириэмэҕэ олорбутай? Тыгын Дархан, Майаҕатта, Манчаары, Лөгөй. Манна баһаалса көрдөрүҥ эрэ мониторга. Дьэ кэллэ, сөп дьэрэ. Бары биир баҕайы. Бу саха биллэ дьонуттан хайалара атын биэриэмэҕэ Тыгын Дархан онно Лөгөй биир Майаҕатта биир кэмҥэ олорбуттара дии киинэҕэ баар дии. Киинэҕиттэн историческай чахчыга олоҕуран ысталлар буллаа дии. Мииттэн ыйытар, билбэтим. Манчаары Киинэ режиссерэ буолбатахпын, аха. Атын бириэмэҕэ олорбутай дии хайдах? Онтон арый да атын үйэҕэ олорбут киһи буолла. Бу дьоннортон дии. Манчаары буоллаҕына арый бэтэрэ. Бэтэрээннэн. Манчаары диибин. Чэрэ, оччотугар? Эккен диибит. Манчаары. Манчаары диэтигит. Аха. Манчаары диэтибит. Чэр, Манчаары диэни ыллыбыт уонна көрүөххэ Сөп ту сыыһа дуу. Бу биллэр дьонуттан хайалара атын бириэмэҕэ олорбутай Манчаары диэтилэр. Аха, үчүгэй. Хайа, боруонсаҕа үчүгэй ыытыктар да? Ду хада ыыраҕа Арый оҥостор да? толкуйдатар. Да? Сөп дьэ. Баһылай Манчаары, Манчаары Баһылай биллэн турар кэнники кэминээҕи киһи буоллаҕа дии. Онуттан бу Күннэй Дмитриевна аһаа дьэ олох Мэҥэ Хаҥалас былааҕар отто Манчаары баар буоллаҕа дии. Сибилина уолаттар Аляска былааҕар сыыһан кэбистилэр. Чэрэ, хайа кыыл саамай улаханнык киэҥник айаҕын атарый? Туодьахай. Крокодил, бегемот, бабуин, хахай. Бегемот диэн. Крокодил киэнэ буолбатаҕа буолла да. Крокодил киэнэ айаҕа били маннык уһун баҕайы маннык арыйар дии. Ото бегемотун эмиэ наһаа ханнык атарай. Дии. Крокодил бегемот. Мин эмиэ итиккиттэн хайатын эрэнэбин. Хай буолбатах бабыйын буллаҕына эбисийээнэ дии. Курдук этэйи. Кини тоҕун уҥуох хайдах этэй? Санаҕа уҥуоҕа Бегемот кэлэн. А, бегемот буолар. Аны хайы чолкай. Тахта. Крокодил Крокодил эбэтэр бегемот. Хахай буолбатах, бабыйын буолбатах, крокодил. Ото хахай диэн тон олох хаамай кыыллар саардара дии хаамай. Антон аха. Кини бегемот улахан баҕайытык атааччы онно крокодил. Бегемот кен ола бирээмэ кэннигэр баран баран арыллар курдук гынааччы. Сыһан кэбиэх туох лабытта чэпчэтии. Ой. Бастыҥтан да үһүс вопрос ди. Буолуон иһин ди. Эн чолкай Бегемот. Хайыыты. Мен хор бегемот курдук. Те бегемот тиэххэ Ати сыһа. Крокодил. Сэрэ. Эльвира Петровна уонна Күнэ Дмитриевна. Ханнык тохтоотубутуй? Ачана туох алакача. Хайа кыыл саамай улаханнык киэҥник айаҕын атарый? Бөһүн бөһүн алабытта. Онно иккиэн хаалыахтар буллаа дии. Крокодил кытта бегемот. Өшө тирэх көмөнө алаҕатта. Тирэх көмө үчүгэй баҕайы көмө дии дьигинин эрдэ ылан кэбистэххинэ туох баҕайы дии. Чэ бегемот. Бегемот диэххэйин чэ. Эдьиийбэр эрэ. Бегемот диэн ылабын. Мен хаддары крокодилы улахан баайдык атар дии саныыбын. Аха, сеп Эльвира Петровна. Мен тоҕоро бегемот диэн Сеп, чэ онон хайыбытый? Бегемот диэххэ дьи. Эйиэхэ эрэнэбин. Бегемот диэ. Сыыһа уран хаалыбын. Бегемот диэн. Өчө алабыт? Чэпчэтиибитин ылыахха. А, тугу да сүтэрэрбит суох буолай. Бөһүн бөһүн ылыахха чэ. Динда тирэх көмөт. Бөһүн бөһүн бу. Бөһүн бөһүн ылыахха. Аты яха били крокодил уну бегемот хаалар. Атта тэбине. Онтон бүтэһиккирин тирэх көмөтүн туһаныаххыт онтон ол икки Чэ тирэх хаалбыт. көмөн ылыахха. Тирэх көмөнү ылыаххайын чэ. Тирэх көмөнү алаҕат. Бу на чэпчэки баҕайытыыга тирэх көмөтүн туһанаҕат. Аттан иккен крокодил эми хаддара улахан баҕайытык атар курдук эрээри бегемот олох маннык кырдьык хайыр бегемот диэххэ. Бегемот. Бегемот тиибит. Чэ бегемот диэни Буккуллан. ото көмөҕүтүн чалбаккытта. Оо холбаппыт эбит. Аха. Чолкай бегемот эбит аха. Кини олох маннык төбөтө кэннигэр бара барар ыллар. Оттон Крокодил кene арый на кэннигэр барбыт. Бегемот. Бегемот. Чэ бегемот диэн диэдилэр. Көмөбүтүн туһаматыбы батта е. Чэ бегемот диэн ыллыбыт уонна көрүөхайын. Хайа кыыл саамай улаханнык уонна киэҥник айаҕын атары көрүөхайын. Олох чуумпурабыт дьэрэ. Олох Молодецтар. Уонна кыргыттар ити микрофоҥҥутун хэрэнин охсуман хэпта. Аха, вот. Дьэрэ, онон буоллаҕына дьэ ити бегемоти хэптэх хоруй буолар. Инне тирэх көмөтүн туһаммыт буолун. Биле-билеҕит аха. Дьон онно дьэ оо дим аймана хан олорор улу биле дьон көрөлөр. Хайдах биле-билелер хайдах көмөларыгыннар диэбиттэрэ буолу. Чэрэ төрдүс ыйытыкпыта киириэххэйиҥ киһиэхэ самай кытаанах вещество тугар баар диэн ыйытык кэллэ. Вещество диэни кыайан тылбаастаабатыбыт, оттон эттик диэххин тела диэн буолар эбит. Эттик диэн. Онтон вещество диэн маннык. Терэ уҥуох, баттах, тыҥырах, тиис. Тиис буолар. Терэ хаамы кытаанах вещество киһи организмыгар тугар баарый. Уҥуоҕар, баттаҕар, тыҥыраҕар, тииһигэр. Тиис диэханыбын. Уҥуох эбэтэр тиис буолар. Тиис буолар. Тоҕо кэнэтэ? Эмаль тиис эмаль кытаанах батта. Холобур уҥуохтааҕар курдук. Уҥуох аалыллар иин батта. Курдук буолахта. Барта кальцийдаах холобура. Бу барытыгар бар. Кальцийдаах аха. Уҥуох тиис. Баттах буолбатах, тыҥырах буолбатах, уҥуох тиис. Кытаанах вещество эттик диэн. Химическое вещество курдук диэн ыйыппыттар баһылаахта. Эмаль тиискэ барбыт. Эмаль тиис эмали хамый кытаанах буолбатахта. Онтон уҥуох бэйэтигэр хоппо. Дьиҥинэн уҥуох чааһа булла тиис. Буоллаҕа дии. Этэн ыйытабын. Мин тиис диибин. Чэ, тиис диэххэ. Туох сиэтигитий? Тиис дии саныыбыт. Тиис. Ылабыт чечоҕуна. Ise муньахтаатыы тыахан быһалаах. Муньахтаатыы. Чэ, мына тиис диэти. Чэ, тиис диэни ыллыбыт. Наһаа үчүгэйник эппиэттээтиити. Улаханнык уһунук толкуйдуу барбакка. Ыллыбыт оттон эптэ. Тиис. Ото тиис кытаанах эбит олор киһи барыта тииһэ барыта бүтүн буолуу дьон киинэ барыта. Оттон аха харыстаатаххына бүтүн буолар буллаа. Да? Эмаль эмаль диэн арыйхамык Ото баттах ола мээнэ быстан биэрбэт мен эластичный баттах чолкай буолбатах. Буолбатах да. Тыҥырах Баттах да тыҥырах да буолбатаҕа буолуо дии саныыбын. Уҥуохтан ана эти тиистэн хайааты Баттах тоҕо буолбатах баттаҕынан отто биһиги Лариса Троевабыт оттон баттаҕынан борохуоту соһор бөртөлүөткэ үөһэ тээскэ таххар баттаҕытынан иин. Баттах чолкай буолбатах. Да. Сөпчө биһиги тиис ылбыппыт эһэ билэн хайда такайын олортар кэккат суох. Эпте. Онон Эльвира Петровна еще бары миин көрөн кэбиһэр. Чэ, баһаалыста көрүөх хайын сөп тысыыһа ду. Ин кэм төрдүс ыйытыга кэллэххэ чэ. Дьэ үчүгэй. Тиис сеп. Дьэ, уонна билин бүтэһик ыйытыкпыт бронзаҕа. Хаам чэпчэки ыйытыыларбыт тиэһэ. Бүтэһик бэһис ыйытыкпыт Ити хэпкэ тиис эмаль диэн хаам кытаанах вещество тиискэ бар. Кустук хас өҥнөөҕүй? Хэтте буолар. Ус, үс, биэс, сэттэ, тоҕус. Баһаалыста көрдөрүҥ эрэ мониторга. Манна чолкай сэттэ буолар. Сөбүлэһэҕит Аха. Эльвира Петровнаттан оҕо уһуйааныгар үлэлиигин онтон оҕолорго кустук хас өҥнөөх диэн үөрэтээҕитий? Это хэтте. Хэтте диигит Каждый охотник. Каждый охотник желает знать, где спрятаны фазаны диэн это да? Где сидит фазан. Где сидит фазан диэн. Онон били кыраһаджан үөрэтээччи. А то охотник уонна фазан, онто манна кустук. Онно була били дьүһүннэринэн каждый день красный, охотник диэн оранжевый диэн үөрэтэр түүтурут. Ол кустук. Кустук. Да. Чэпчэрэ ылыаххайыҥ уонна көрүөххайын сэттэ диэтилэр. Сөп сыыһа дуо? Дьэ доҕоттор, дьиҥэр бу ыйытыы мөккүөрдээх эбитэ. Сорох литератураларга чуолаан дьэ дойду-дойду ахсын, омук-омук ахсын кустуктарын өҥө араас-араас эбит. Аҕыйах, аҕыйах да буолар эбит орохторго. Биһиэхэ Россияҕа оттон сэттэ диэн эбит. Эп онон чэ сөптөөх хоруй була. Чэ кыргыттар, үөрэн үөрүн-көтүҥ бронза медали ыллыгыт. Уонна билиҥҥи туругунан биир даҕаны туһана иликкит да? Көрөрө, хата кыайаргыт буолуо. Дьэрэ кытаатыҥ аһа. Чэп, чэ угун бар наһаа да үөрбэппит, өссө даҕаны иннибитигэр ыарахан ыйытыылар бааллар, онон билигин биһиэхэ үрүҥ көмүс мэтээлгэ киирэбит. Дьэрэ. Аха, кустуктаан, бегемоттаан ин бүттүбүт. Онон була дьэрэ билигин аха үрүҥ көмүс бастакы ыйытыга маннык. Хамсыыр харамайдартан хайалара саамай уһуннук олороруй? Көтөр, кыыл, балык, рептилия. Рептилия диэн. Тоҕо мин көтөр дии саныыбын тоҕо. Били хотойдор игин өр баҕайы сүүһүнэн олороллор диэччилэр бытта. Рептилияларым буллаана туохтаахтан дьэ тымныы хааннаахтан бытта. Айыл ханна хаарыҥ эрэ мин истиэхпин эмиэ наада. Аты мин рептилия дии саныыбын тоҕо эрэ онно охтобун. Рептилия хайдах эрэ үөн-көйүүр курдук ол иһин өлөн хаалыан иһин курдук мин саныахпар. Онтон көтөрү буллаҕына били хотойдор иһин өр баҕайы олороллор диэн хайаҕа. Кырдьаҕас паай көтөрдөр иһин баар булааччылар дии. Хастыы эмэ үйэнэн олорбут бирээмэ балтараа сүүс сыл иһин. Ото холобура чарапаахан иһин Э, чарапаахан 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 рептилия дии. Аха. Хас сыл олорорый? Кыдьык хаста сүүстэ? Оннан тахан түс сүүс тохан. Сылга тиийэ олорор. Ачча кыдьык рептилия болан синетти. Онно кинилэр хааннара тымныы дии. Ол иһин бу ыһыһылаас итии хааннаахтартан уһуннук олорор диэн. Дии кыдьык оннук буолар эбит. Рептилия эдьиим олох. Оттон били хотойбут кырдьаас хотойбут. Оттон ити чарапаахаҕа каттаран Онно хайатыгар хаалан хаалла, олоро хаалан хаалла дии. Чарапааха өр баҕайы били хастыы эмэ сүүстиэччилэр. Манна мин кыыһым Айылита олох чопчу эпиэти этиэди. Этиэди да? Кини билэр. Били олох көрө олорор буолуохтаах, олох дьэ. Олох ыалдьа олорор буолуохтааҕын тускар. Сепчанон дьэ кыргыттар ханыкы тохтоотугутуй саамай уһуннук хайалары олорор эбит. Көтөрдөр уһуннук олороллор ду, кыыллар ду, балыктар ду, рептилиялар ду. Рептилия. Рептилия. Чэ, онон ыллыбыт дии. Ыллыбыт аха. Көмөл батыгыт. Хоо. Наһаа эрэлээхтэргит. О. Чэ, ыллыбыт рептилия була рептилия. Ато суор хасааһыга киир олорон билэҕитий? Сүүстэн таһаарар эмиэ, сүүстэн тахха сыл Аха, суор эмиэ уһуннук олорор. Көтөрдөр уһуннук олороллор. Черепаха, онну маннык иин диэтии бүттэ, ылдыбыт хэп рептилия диэни. Ылан. Ыллыбыт, ылбытыт, хэп ылбыппыт. Көмпүүтэрбит ааҕа суоттухан турар онно хэп. Билигин септаах эппиэти үчүгэйдик олоро түһүөххэ диэри көрдөрүөҕэ. Ой. Эжи чолкуй. Чеп, чэ. Көрүөххайын черепаха уһуннук олорор эбитту, эбэтэр суорду көрүөххайын. Биир, икки, үс. Дьэ, үчүгэй. Рептилиялар уһуннук олороллор. Сиһэпкэ эттин олох Эльвира Петровна чахчы тымныы хааннаах булуннар булуй кэддик. Ити черепахалар олох 160 сылга диэри олох олороллор. Онтон суор буоллаан биһиэхэ этэллэр ээ арааһынайдаан суор эми 300 сыл олорор үһү диэн. Ол гынан баран дьиҥ-дьиҥэр олох чэ 60 сыл олорор эбит. Киһи сааһа эптэ. Чэбдэ үчүгэй. Оны халгы барабыт. Тэрэ үрүҥ көмүс мэтээл икки сыйтыгар киирэбит. Мастан оҥоһуллубут үрэр, ол эбэтэр духовой инструмены ааттааҥ. Гобой, валторна, туба, тромбон. Гобой, валторна, тромбон буолбаттах. Валторна диэн эмиэ хайдара атын курдук. Туба. Туба диэн хайдара кэлэр миэхэ. Хайдара тубус диэн Тюб диэбит курдук. Бар батта. Тубус диэн. Хайдара оннукка майгынныыр. Маны үрэр иин буолан эттэ. Гобой диэн тугу эттэн? Гобой. Гобой диэн истибитим эрээри. Тюбик иннен тюб диэн маннык тугу этэллэр батта. Арай оннук ылбыт буолуохтарына. Мастан оҥоһуллубут. Эна мастан диэннэхти баар. Эми хааҕыт ханна эрэ иски түгэҕэр түһэн хаалла иһиллэ гына хаҕарыҥ эрэ. Мастан оҥоһуллубут ти. Гобой туба. Валторна чолкай буолбатах. Диханыбын тромбон эми. Хаҥырдын. Я не этим. Тромбон буолбатах. Валторна буолбатах диэтин. Тромбон эми буолбатах дии саныыбыт. Хаддара туубаҕа тохтоотубут. Гобой диэни олох истибэтэҕим. Өйбөр киирбэтэ. Гобой. Оччо хайдах буолабыт өйгөр киирбэтэҕинэ? Аты мин хайдара туубаҕа охтобут. Тууба курдук. Тюб игин диэнтэн таххыбыт буолан син курдук били. Тюбик Туп. Үрэр били буолла Онтон мастан оҥоһуллубут диэн чолка арай барыта үрэр онно чол туох буолуон иһин булла Атын материалтан эмиэ оҥоһуллубут буолуон син диэн эмиэ киһи хайыр. Туох алабыт гобой диэн хайдаай. Чэ тугу этиэх. Тирэхтэ ылык хайында. Тирэх көмөнү ылаҕыт. Тирэх көмөнү ылабыт. Тирэх көмөнү ыллыбыт ылаллар кыргыттар үрдээх толковай дэрибит. Билбэт болупа тоҕо эмиэ онно төбөбүн сынньаларуохпун диэтэ быһылаах. Онон эрээ суох тирэх көмөнү ылан кибиэхэ иэтлэр. Чэ онон тирэх көмөнү биэрэбит. Уна ханныка ханаҕыт? Онно туба дии ханыыбыт. Туба дьэрэ. Тирэх көмөбүт төһө көмөлөһөрөбүт онуоха көрү. Чэрэ. Мастан оҥоһуллубут үрэр инструмены ааттааҥ туба диэтилэр. Сөп сыыһа билигин сыыһа түгэнигэр халгыы оонньуур кыахтаахтар. Кинилэр бастакы көмөлөрүн туһаннылар тирэх көмөнү. Тиэрэ баһаалса көмпүүтэрбит сөптөөх хоруйу көрдөр. Бабуй, ой, дьолох олох оромны туһанныгыт көмөҕөтү көрүн бу. Бу эһиннигите бу мастан. Вот. Уонна ала бары меднайдар тимиттер. Ону биэри кентен таххаңгыт гуглдан көрөрүң, ола бары тимирдер. Өптө. Чэпчэ инне үөрэн көтөн турантан халгы барар булах битти ди. Олу балыһыны оло үчүгэй болан бердеге. Тере Эльвира Петровна хата ити келле быһалаах. Эче багар балта дааны билере булу Күнней Дмитриевна омук тылын учууталагын боллаганы чере Малыш уонна Карлсон диэн остуоруйа геройдара ханнык куоракка олорбуттарай? Осло, Гетеборг, Стокгольм, Копенгаген. Гетеборг. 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 Осло чуолкай буолбатах, Стокгольм эмиэ буолбатах дии. Малыш Копенгаген. Копенгаген куоракка олорбуттара дии саныыбын эмиэ. Кини буоллаҕына Осло диэн туох диэбиттэр Канада. Норвегия. Кини буолбатаҕа. Э, Норвегия. Осло. Осло Стокгольм буолбатах. Гетеборг Копенгаген мен өйдүүрбүнэн Копенгаген. Мен эмиэ Копенгаген. Өссө биир эмиэ көмөлөөхпүт биэһин биэһин диэн. Иккиэн хайдара Копенгагеҥҥа тохтуут. Оччо мин этэ игнордан кэбисиэтэ. Пока албаппыт Копенгаген диэх. Бу кэнниттэн. Ага. Ыстахпытынаттан Пока албаккыт. ааҕыахпыт бара. Кэнники наада булу дии кытыгырахан ыйытыктарга диэтигит. Ага. Малыш ай тухамахтык диэтилер быһыла хараахата. Чера Малыш уонна Карлсон диэн остуоруйа геройдара ханнык куоракка олорбуттар. Это бу остуоруйа туһунан ойуулук наһаа үчүгэй баар мультфильм. Терна Осло, Гетеборг, Стокгольм уонна Копенгаген. Хантыкая эһэн аатыр? Копенгаген. Копенгаген. Хаята Эльвира Петровна Копенгаген. Аны хайдары хаятым. Да. Манна хайдара кыһыллыҥы крышалардаах инди сырдык. Эсир дьахтар олин оһоҕуттан оронуга диэри санааты сүүстэ олория дииллэр. Бөһөн бөһөн олабыт тутту. Мин хайдара Копенгагеҥҥа туох оҕуспун эрэллээх оҕуспун. Ол эрэлин ханна баарый? Эдьиийим чолкай улахан киһи. Копенгаген ылыха. Аха, ол Копенгаген диэн буолла да. Эн букуллан бүттүҥ? Бүттүм. Бүттүҥ. Чэ, Копенгаген диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйин сөп сыыһа дуо? Малыш уонна Карлсон остуоруйа геройдара ханнык куоракка олорбуттарай? Копенгаген диэтилэр, көрүөххэй. Стокгольм. Ола бэт кыранан кыргыттар, хомойуох иһин. Чэбэттэх чугаһаан мин эһиэхэ бронза мэтээли кэтэрдэрбэрэ тиийдим. Хомойуох иһин туохтаабаттыгыт. Мин ити хатаабытым дии, а? Кыратык олин ыксаабыаха наада. А? Наһаа үчүгэй кыргыттар Күннэ Дмитриевна Эльвира Петровна. Эһиэхэ бу Любовь Семеновна Аргунова ыал үөрэҕиттэн диэн наһаа үчүгэй кинигэтин эйиэхэ бэлэх уунар. Бу эмиэ айар национальнай кинигэ кыһатыгар тахсыбыта. Күндү көрөөччүлэрбит, бу бириэмэҕиттэн өркөн өй оонньуубут түмүктэннэ. Уонуттан эһиэхэ сынньалаҥнары уонна үтүө өрөбүллэри баҕарабыт. Кэлэр бээтинсэҕэ өркөн өйгө көрсүөххэ диэри диэбит. Дьэ.